Trying to stop drinking alcohol Uyazama on your ustopha own. unxila ngokunobaba. You're trying to stop drinking alcohol on your Kudala own. uzama. Kudala uzama ustopha You've been unxila trying for long. ngokwakho. Awudingi uzama ustopha unxila ngokunokwakho. You don't need to stop trying to drink on your own. Awudingi ustopha ngokunokwakho. You don't need to try stopping it on your own. Okwakho Yours. unikele life yakho kuYesu. Is to give your life to And Jesus. then uYesu wastopha ngokunokwakhe. And Jesus will stop it on his own. Because kudala uzama ngokunokwakho. You've been trying it on your own for long. Ndiyazi uba yintoni uba uthi uzama ungakwazi uyeka. Do you know why you've been trying not knowing? Until kusuke ezaa demon ziphethe ishape yesigcawu endlini yakho. Until they remove those demons that are in the shape of a uzawukwazi spider in your ukhonkarisha house. khona. Until ezaa demon ziappearisha like isigcawu ebomini bakho. Until those demons are appearing as a spider in your Kulapho life. uzokwazi ustopha khona. That is when you'll be able Ayingwefuna to ukwenza loo nto stop. nguYesu kuphela. UYesu kuphela. It is only Jesus. UYesu kuphela. It is only Jesus. Yes. Come. Makweli cala. Yena uyazama ustopha ngokunokwakho. You are trying to stop on your own. Okay. Bangabana kungahlulakala le lo moya Before this was defeated, uappearisha ngohlobo. that appears like this. Number 3, Number three, igama lakho, your name. igama lakho. Your name. Kuyanyanzeleka siliremove kwilist yabo. You have to remove it from their Igama list. lakho funa lisuke list yabo. Your name needs to be removed from their list. Usuka kwegama lakho. Usuka kwegama lakho. And once your name is removed, Kwenzeka kwe-changes ebomini it is when changes will happen in your life. bakho. Ngakubalela okwesine. Okwesine. Number four, There's some sharp pain emane ithi gqi kule ndawo. there's a sharp pain that you feel here. Injalo tata. Uyayiva le sharp pain bala? Do you know the sharp pain? Uyayazi le sharp pain uba yishado yebullet. It's a shadow of a bullet. Uyayazi uba le sharp pain, That sharp pain, le sharp pain. Amen tata. this sharp pain, Amagqwirha azama uthumela ibullet. which are trying to send bullets. That sharp pain. That sharp pain. That's why sithi igama lakho funeka lisusiwe. That is why I'm saying your name needs Igama to be lakho funeka removed. siliremuvile igama lakho You have to kubo. remove your name from it. Yes, la sharp pain, That sharp pain, ibullet yobumnyama. it's a bullet of darkness, Yes. Sometimes abathakathi baqala bakudubule uhleli. which is shoot Bakudubule while you're awake. ephupheni. Bakudubule ephupheni. And then they shoot you in the So dream. the moment they survive ephupheni, The moment they survive now in the dream, uzothi banebullet uhamba nje. you'll just be hit by a bullet while walking. Okubona umntu adutyulwe ibullet ibingezi kuye. Person being shot by a bullet was not even coming Isitaka to them. amapolisa bejongise umntu kweli cala lingapha. The police But officer will ibullet point ibheke this kweli cala side, lingapha. but the bullet will go the opposite Now, direction. Intoni amagqurha azama ukufezekiseka into abazixelela uba They're siyigqibile trying ephupheni. to fulfill what they've told themselves, they finish it in their dreams. The pain apha le ndawo That pain here, ibullet yobumnyama. it's a bullet of darkness. Ibullet yobumnyama. It's a bullet of darkness. And mabana kukhona ukonzakala ngolaa hlobo. When there's danger like that, Ifamily sometimes family izawukhawuleza iphinde yamkele kanene. will quickly accept it. Kanene besoloko sezimakolweni enxila. He was always going to the clubs drinking. That is why uhambe uhambe wadibana nale nto. That is No, why no, he no, no. encountered this. Baqale bayithumela kuqala emini nasebusuku. The first sent it during the day and at night. Yes. So let me remove igama lakho. Let me remove your name. Yes, come. Sometimes ungabona umuntu eshika xa You ethethwa may see ngamandla a person kaThixo. Eh? shake when they touch the Wena power of wena God. ujonge nje. And you just Kanti look, uThixo remove izinto yet God is removing things. ayazi bana sawulimaza life yakhe. They can hurt their Akho life. nto yenzeka nje. Not just doing it. Akho nto yenzeka nje. There's nothing that just happens. You are friend hlala kuYesu. Remain in Kunye nonyana wakhe ifemeli yakwagcina idolo my father. Unyana uyaqala ukuza apha enkonzweni namhlanje. Yeah. Ezumthandazela my father, uthe ubona umoya wokusela utywala uyazama ustopa but akakwazi ukustopa. Man of God uyayiconfirma ubhuti loo nto eze lapha ecaleni kwam. Ah. Uthi kuyiminyaka ezama ustopa. ukusela utywala but akakwazi ustopa. Apho imhlungisa khona into ebali babange afuna uyeka but akakwazi. Kuba imali akayiboni njengoba ngumntu ophangela, man of God, kwaPRASA. Phangelela imali 5 years akananto aphume nayo ngenxa yalo moya, man of God, wotywala. Oh my God. As umoya kaThixo uthethile. As the Spirit of God has spoken, Kwenzekani? Kwenzekani? what is happening? Kwenzekani What elifini is yakhe? happening in his life? Eh, khawushumayele kunye nami as umoya kaThixo uthethe As the Spirit namhlanje. of God has spoken, Kwenzekani? what is happening? Aniva? I can't hear you. Man of Ingathi God, awuvumi ncam kwenzekani? what is happening? Come on, shayela umoya kaThixo. Let's pray for the Spirit of God. Wow. Ehe. Man of God, we have Umama with her son here. It's her son's first time to be here today. Mama was here on Friday. And she, man of God, when you are praying for the son, you said that you can see he's trying to stop drinking alcohol, but he can't. He's confirming, man of God, that he's working in a good company. He earns a good salary, but there's nothing else he does with his money that he can point and say, this is what I've done with my money because of alcohol. And he's been trying to stop drinking alcohol all these years. Man of God, we glorify Jesus. Come on, shayele sisana. Okunye, my father, uye wabona i-sharp pain apha kuye emqolo. Wayiconfirma loo nto ubhuti phambi kwebandla ukuba yes, unayo laa sharp pain. Man of God, uthe ke laa sharp pain yishadow yebullet yobumnyama. Ingafika laa nto elela aphupha amaphupho okudutyulwa. Man of God, naku ubhuti ecaleni kwam. Kule indawo ndifuna akazithethele ngokwakhe. Uthe, man of God, izawufika laa nto elele. Iphinde yenzeke hleli ke ngoku. Iqale phi? Ephupheni. Ndicela le family yakwaGcina inyawo ikhe izithethele ngokwayo. Kwenzeka ntoni bhuti wam emaphupheni as man of God ithethile ngomoya kaThixo? Amen tata, ndiyabulisa ebandleni. Igama lam ndinguMelkhaya. Kule nto ubuke wayithetha kule nto eyo kokuba ndizodutyulwa mhlawumbi, ndike Lamaphupha. Ndike ndaphupha uba ndidutyulwa amaxesha amaninzi, ndivuke ndimbalisele umama. Ay, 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 ay. Ndiyangqina tata uba hayi nyhani le uyi. Iphindile, man of God, bhuti wam, yathi uzayiphupha le nto ulele yilaa shadow yobumnyama. Izawuphinda laa nto izimanifeste uhleli ke ngoku. Ingaba xa uhleli ikhona enye into eyayikhe yenzeka edibene negani? Seyisuka kwenzeka kwakungeli xesha leCOVID, ndabethwa ngegani apha kule ndawo eBheka. Hayi, moya kaThixo. Hayi ke. Man of God, you further on as you're praying for him, you said that you are seeing this sharp pain in his back, man of God, and you confirmed it before the church. And you asked the man of God, do you know what this means? He said, no, man of God. And you revealed it to him that is a shadow of a bullet. The witches are trying to shoot him, and they will start doing this in the dreams. And then once they survive in the dreams, they will do it on day broad, man of God. Someone else will shoot in the opposite direction, but the bullet will go straight to him. He is confirming, man of God, that as a person he's been having dreams as if he was being shot in his dreams, even to the point that during COVID, there was some, the gun, a bullet that went on his head, man of God. He's confirming what matters, what the Spirit of God has revealed pertaining the bullet. Wow. As umoya kaThixo uthethile. As the Spirit of God has spoken it. Gqibezela. Aniva. I can't tell you. Cha. Omnye umntu Another person angafuna uattack ukusebenza.